I wish I come with good news today. Oh, oh. This is how, this is how. Oh, oh. And this is how they want us to live. No, no. And this is how. Angel? Yes, Mommy. Yeah? Yuh start wash di plate dem yet? Yes, Mommy. Lord have mercy. Likkle pickney, look how long mi gi yuh di plate dem fi wash. Mommy, a plate dem mi a wash. So long mi tell yuh fi wash di plate dem, all now yuh nuh done wash dem. Yuh tek too long fi wash di plate dem, likkle gyal. Memba seh yuh have Mommy, Mommy. Listen to mi. Mommy, a two one mi have, yuh know. Hurry up, because yuh fi scour down di shower from yesterday and all now yuh don't do it. Hurry up and wash di plate dem and stop from waste di water. How many time mi tell yuh seh all yuh haffi do? Tek di container, go a deh. Ketch some water inna dis fi rinse it. And yuh ketch some water inna di next one. Yuh wash, yuh rinse. If di water get dirty, yuh change it. Simple. Yuh go waste di water. Memba seh yuh have di bed fi spread. Mommy, yuh mouth nuh tired? How mi mouth fi tired? And yuh nuh gi mi problem. Yuh mek mi haffi a talk like mi a radio. Likkle gyal, hurry up, wash di plate dem and go spread di bed and memba seh Mommy, a two one mi have, yuh know. Gyal, when mi talking, don't answer mi. Yuh deh gi mi back answer. When mi ask yuh a question, yuh answer. Yuh nuh talk while mi a talk. Yeah, look yah. Di bathroom deh round deh so. Yuh fi go round deh go scour it down from yesterday all now. Mi nuh like yuh style, yuh too nasty. But nuh bodda mek mi come back and come talk to yuh too much time again. Cause yuh a go gi mi headache. And mi blood vessel yuh want fi buss inna mi head, likkle gyal? Eh? Yuh know much parents dead through from blood pressure or blood vessel a buss inna dem head? No children will not kill me in the name of Jesus. And this is how they want us to live. Dem want we fight each other. Dem want we kill each other. Dem want we can't find food to eat and not even a place to sleep now. And this is how they want us to live. I tell you, I tell you now. And this is how they want. Babe. What's up? Babe, wake up. Good morning. Yuh nah go work? Yeah, man, mi a go work, but mi nuh feel, sometimes mi just nuh feel di vibes, yuh know? Mi just feel di system just drain yuh out, yuh know? Feel like yuh nuh waan work. Cause But today a work day, so wah mek yuh feel so? No, like, from mi lef school until now, mi just a work. Every day mi a work, go work, come home, go work, and mi cyaan get really buy di things dem weh yuh really deserve, yuh know what I mean? Babe, yuh know mi nuh fussy like dat. Yuh know business mi into. Yuh know mi nuh fussy. So yuh nuh haffi worry bout dat. But yuh still need fi go a work. Memba seh bills dem need fi pay. So no matter how yuh feel like yuh nuh waan do it, yuh haffi get up and do it. And memba seh we even a think bout di likkle fowl business, fi raise di fowl dem. Cause likkle business dem, mi try gi yuh di money deh long time fi start dat. Yuh understand? But just di fact seh when yuh work in Jamaica, yuh working like from hand to mouth. Yuh understand? There's no justice, yuh know what I mean, in terms of where your salary is concerned as a Jamaican when yuh work. And if yuh work anywhere in the Caribbean, yuh get a better pay than Jamaica. And it supposed to be like that, yuh know what I mean? A one world, yuh know. So it just disappointing though. A true, babes. Mi get wah yuh a seh. A true. True thing, but it nuh supposed to go so, but guess what? We haffi do wah we haffi do. But di best part a my day still is when mi come inside a yuh. No, man. So mi just nuh feel so good when mi cyaan really give yuh di things dem weh yuh deserve. And cause watch ya now. Fi seh we a Jamaicans and we don't know Jamaica. Majority a Jamaican people overall, even my neighbour and everybody mi know, when dem get dem vacation, dem nah tek a vacation go Ochi. Dem nah tek a vacation go likkle Miami. Dem nah go nowhere at all. Dem a tan a dem yard wid di, cause di likkle money weh dem get fi vacation nuh mek no sense. And weh dem a work fi di whole year mek no sense neither. So 40, 50 year dem a try build one house. And di house, if dem tek 60 year build di house, inna Jamaica it go tek yuh one next 60 year fi really furnish it properly. And di minimum wages that they paying. Even Dunn's River, I never go Dunn's River yet, yuh know. I can't afford it. Yuh know what I mean? And I would love to take you to one a dem resorts dem part. Yuh get di treatment. like a queen. 'Cause you're a queen. Yuh understand? See yuh beautiful, yuh see yuh smile and everything. Yuh understand? Alright, babes. It kinda rough inna di morning, but we a try survive. Mi a go a work inna di morning, yeah, man. Yeah, man, mi a get up go look bout yuh breakfast. So get up and freshen up. Just get di energy. Try get di energy. Memba di fowl dem we go raise. Have dat pon yuh mind. Mek dat gi yuh di energy. So we seh we go do, we raise di fowl dem and then Yeah. build one likkle place and fry chicken and something gi people dem. Yeah, dat we go do. Keep dat pon yuh mind. Angel! Yes, mommy. A what time now? A 9 o'clock mi fi go a work, yuh know. How much o'clock now? 20 minutes to 9. 20 to 9? Yes, mommy. Alright, mi soon come. Mi a go bathe and come now. Mi haffi hurry up, yuh know, 'cause mi nuh waan late. Angel! Yes, mommy. Look fi mi shoes fi mi. Di black one. Alright. Wipe off it. Hurry up and wipe off it fi mi. Mi nuh waan late. Yes, mommy. Angel, tek down mi handbag fi mi too. Di brown handbag. Yuh hear? Mommy. Alright, and when yuh done, look fi yuh stocking. Yuh done already? Come man, pin up yuh button. Why yuh put di plate pon di bed? Lord, drink off it. Mi know seh ants dem love come in here, yuh know. Hot though. Alright. Soon come. Come on, clean this up. And yuh haffi go wipe off di shoes because yuh nah lef out yuh look so. Yuh know seh a dirty work man a go do, yuh know. It nuh matter if a dirty work yuh a go do, go look presentable. Yeah. Yeah. So, a dis a button yuh missing? Mine, yuh know. Yeah, what's up? Mine a woman a pull off button. Nah, man. I work with dem, man. I want limb pop down and tear di Work with it. Yuh mind? Oh. Soap it fi mi, yuh can soap it later when mi come in. Yeah, man, when yuh come in. Yuh look good. Alright, so I come go up on di work now. So weh we go do today? Remember, remember, weh we do today? We have di fowl dem fi go deal with. Just remember dat, yuh hear? Weh we do today? No, no, mi just a tidy up di house and sit down and relax until yuh come. Weh yuh want fi eat when I come back? Just look bout something nice. Alright, mi a buy one tin mackerel. Mi get a dream last night, yuh know. So what? Dream seh yuh pregnant. Dat cyaan happen. What mi seh? We nuh ready fi dat yet, Fire. Dat cyaan happen. Yuh see, yuh know seh your parents never plan fi yuh, yuh know. Fire, yuh serious? We done a suffer already. Look how we a suffer. Hand to mouth, hand to mouth. We have a full coop. What kinda dream dat? Forget bout dat deh dream deh. Dat nuh real. A dream dat can only happen in di dream. But mi tell yuh something. So weh yuh a tell mi seh now? If yuh get a youth now, weh yuh go do? Fire. No, mi a, dat nah happen. No, mi know seh yuh seh nah happen. But what I'm saying, is it that it can't happen? Or it can't happen. Mi nuh understand weh yuh mean seh it can't happen, yuh know. Nuh worry bout dat. Nuh worry bout it, mi seh, Fire. Just tek it off a yuh mind. Mi a tell yuh seh mi just get di dream last night. And mi a tell yuh seh inna di dream mi feel so great fi when likkle baby seh, "Daddy." And mi a seh, "Yes, son." And mi a seh, "No, yuh look good." Mi seh, "Mi just like di likkle chemistry and di bond when can talk." Yeah, but babes, it go happen, yuh know, but just not right now. No, what if it happen though? Yuh understand? Like di feeling. Yeah, so mi nuh know if I can get pregnant one a di day dem, it a work. Yuh understand mi mean? So what about di fowl coop? No, we a think bout fowl coop. Mi know bout it, seh yuh want di fowl coop. If yuh get pregnant tomorrow morning, I build yuh di fowl coop. Yuh know weh mi get di money from, I go and find it. Yuh serious, Fire? Mi pregnant. Hmm? Mi pregnant, Fire. Joke yuh a mek. Fire, mi pregnant. Yuh tell mi seh yuh nah, a while ago. Fire, forget bout weh mi seh. So gwaan a work now and think bout di baby, cause mi pregnant. Yuh pregnant? Mi pregnant, Fire, mi pregnant. Oh, yuh just a tell mi. I just nuh know. Alright, later. Yuh understand? Alright. Yuh get more than fowl coop. Take care. Alright. Remember fi think bout mi and di baby, yuh know. Alright. Angel. Yes, Mommy. Yuh sweep up yuh yard already? No, Mommy. Memba seh Papa him neva bring back him rake. Come fi sweep up yuh yard and di rake nuh come back. Why yuh lend Papa him rake? Mommy, a neva mi lend Papa him rake, a yuh gi him him rake. Papa him nuh bring back di rake? Deh a businessman Papa yuh a talk bout? Yes, Mommy. Papa weh live over deh so. Dat deh businessman deh cyaan afford fi buy one rake? When him cyaan afford fi buy one? Papa look like him like spend money. Yeah, Jesus. Angel, yuh need fi go to Papa fi mi rake. A so people stay. Dem love borrow people things and don't bring it back. Mi want back mi rake, a di one rake mi have. And memba seh, mi haffi go a work and a 1 month dem a tek fi pay mi. Mi cyaan afford fi go buy one rake after mi have one rake already a lend people. And den my yard fi stay dirty and den clean up fi dem. Go to Papa fi mi rake. Alright, Mommy. Anyway, weh mi shoes? Yuh clean it off already? Yes, Mommy. See it. Tek up it fi mi. Gi mi di shoes. Mek mi look pon dem. I hope yuh clean dem good, yuh know. Oh, dem clean good. And yuh spread di bed nice. Mi like how yuh spread di bed. Listen to mi now. A yuh a my baby, yuh know. Yes, Mommy. Yuh know seh mi love yuh, nuh true? Yes, Mommy. Mi love yuh. Yes, mi love yuh. Yuh hear? Mi love yuh bad, bad, bad. And yuh see di reason why mi a tell yuh fi do so much something? A true mi want when yuh big, yuh can do things and no man nuh tek yuh fi no idiot. Yuh hear weh mi seh? Yes, ma'am. Cause so it better when yuh learn from yuh young. So when yuh big, no man nuh have yuh deh kick yuh like a football. Yuh see when mi gone, yuh fi tek up yuh book and study. Weh mi seh yuh fi do? Yes. Tek up yuh book and study. When di likkle dutty bwoy dem a pass a road and a call call yuh, cause look how yuh body look nice and sexy, dem wi call offa yuh. Look how yuh look good. Nice. But dem nah go memba seh yuh a 12, because yuh body bigger than yuh age. And dem ya man ya nowadays, eh? Dem hungry waan see one likkle pickney wid two breast and one likkle body, dem feel seh yes, dem a big woman. Mi nuh want yuh breed before time. Yuh understand mi? Don't worry yuhself, mi gyal. Mek mi gi yuh a kiss. Mommy love yuh, mi a go a work. Tek care a yuhself. Weh yuh do wid mi handbag? Weh yuh do wid mi handbag? Dem likkle gyal, mi neva tell yuh seh fi tek down di handbag? So dust deh pon it? Gi mi it, man. Thanks. Anyway, yuh look clean still, mi can carry go a work. Wah? Bag look good and sitten. Come here, mi baby. Mommy love yuh. Later, yuh hear? Weh yuh want mi fi get fi yuh? Yuh want burger or yuh want KFC? Mi want KFC. Yuh love KFC, that's why yuh big and fat so. Likkle more, mek mi gi yuh a kiss. Later, mi a go a work and mi late right now, see deh 5 minutes to 9. Gi mi dis. A tax money dis. I cyaan tek yuh money from mi. A last mi have. Run before mi shoot yuh. Yo, a idiot ting yuh do, yuh know. Wah mek yuh do dat? Yuh nuh even know weh him a go buy wid dat. A ghetto people dem like a wi, yuh know. Cyaan look fi rob ghetto people, yute. Bredda, a mi run off di ghetto. Gunshot nuh cheap. Yo, mi did plan fi gi yuh supm, yuh know. But since a so, mi nah bother gi yuh nothing, yuh know, bredda. No, man, yuh cyaan do dat, mi Georgie. Even a 5 bills fi buy a drink a rum. Yuh love rum, mi bredda. Wah happen to yuh, man, and rum ting, bredda? Rum ting nah work out fi yuh, yuh know. Hold on pon dis, man. I wish I come with good news today. Oh, oh. This is how, this is how. Oh, oh. And this is how they want us to live. No, no, no. And this is how they want us to live. Dem want wi fight each other. Dem want wi kill each other. Dem want wi cyaan find food to eat and not even a place to live now. And this is how they want us to live. I tell you, I tell you now. And this is how they want us to live. In the misery, oh Lord, it's like it is true. I say this is how they want us to live now, now. Oh, this is how they want us to live. They said to Hot man. And this a driver yuh gone lavish over deh so like him a idiot. Yuh nuh see mi inna sun. They say two rats can't dig a hole. No wonder why yuh cyaan get no money fi go home to yuh wife. Yuh stand up over deh so idle. Mi inna yuh car and deh wait pon yuh like mi and yuh inna business. Mi need another taxi. No, no, I said it's how they want us to live now, now. Oh, this is how they want us to live. It's not by accident. It's not by accident. Angel, a weh yuh a do out yah so? Mi nuh understand. Mi tell yuh fi stay inna yard and yuh reach outa road. A Marlon call mi. Why unu siddung so close? A wah happen? Weh two a unu inna? Yuh, likkle bwoy, weh yuh name? Mi name Marlon. Weh yuh come from? Oh, mi nuh know yuh. A first mi a see yuh. What kinda business yuh and Angel inna? Nothing. Weh yuh mean nothing? God know nothing. Right yah now, unu siddung too close. Tek yuh backside go inna yard. Get out, likkle gyal. Come go up now. Come go up inna yard. Yuh too outta order. Likkle gyal, wait so till when I ketch yuh. I gonna gi yuh some lick. Yuh pupa tan weh him deh and feel it. Watch mi and yuh. Yuh ears too hard. A who yuh? So yuh think seh yuh a rule mi? Yuh wash yuh dirty clothes dem yet? Yuh outta order now. Want mi tell yuh fi rake up di yard, yuh know. Yuh see if mi go up a di yard, God Almighty, I kill yuh wid lick today, yah. Yo, Gray. Mi hear seh a yuh a mek all a di light bill money down yah, yuh know. So, wah bout dat? Yuh nuh know seh tax haffi pay? To who? A mi a only bad man inna di lane, yuh know. Yeah, mi know yuh a bad man, but mi nuh fraid a yuh. When yuh a likkle bwoy, a mi just carry water come gi yuh mother fi bathe yuh, yuh know. Yuh just hip yuh pon mi side, and a likkle puke yuh puke pon mi. Listen mi now, mi know yuh have yuh gun. But guess what? Not even dollar mi nah gi yuh. Yuh haffi kill mi. And dat a weh mi know yuh cyaan do. Yuh think yuh easy? Yuh lucky, yuh know. Yuh lucky. May God go wid yuh. Yuh hear mi, son? Weh yuh a set yuh face so fah? A wah happen to yuh? Yuh never hear seh yuh nuh fi come outta yard, yuh fi stay inna yard? Eh? So wah mek yuh lef outta di yard? Yuh know wah? Mek mi put down di bag. Cause right now mi tired. Mi nuh want yuh stress mi out. Likkle girl, mi tell yuh fi stay inna yard. So wah mek yuh come out? Hmm? Weh di book deh weh yuh study today? Mi tell yuh fi stay inna yard and study yuh book. Mi a ask yuh one question and mi nuh want yuh shut up yuh mouth and nah answer mi like yuh a no dummy, yuh know. Look inna mi face. Yuh did study di book? No, mommy. Why yuh never study? Mi never memba. So a bwoy pickney come first before your education? No, mommy. Alright, listen to mi now. Yuh see, from morning yuh inna dis yah, get up. A lucky ting seh KC lock. Mi glad mi nuh bother buy fi yuh. It lock. But mi nuh bother want it. Yuh want it? Yuh? Mek mi tell yuh something. Dis a dirty frock yah weh yuh inna from morning and yuh mek mi come back and see yuh in deh. Gwaan a bathroom, and a matter a fact, KC did lock, but mi buy one chicken seh mi woulda deep fry fi yuh. See it yah? See it yah? Yuh deserve fi mi fry dis gi yuh? Eh? Yuh deserve fi get dis after mi did cook tin mackerel gi yuh and yuh chat bout yuh nuh want it, deh show off true yuh see di same likkle bwoy deh. Watch mi and yuh. Dis gone tan inna di fridge until whenever, cause mi nah bother fry neither. Yuh nuh tek up yuh book, gwaan go bed. Outta order now one. Mi go put dis inna di fridge. Outta order. Weh yuh a seh now? Lana. See all da one deh a walk past, and when him owe mi mi money, yuh know, him look like a ghost him go by. A she yuh trust a tings? Yuh know long she owe mi mi money. Him owe mi mi money. Much bill over here. Weh di book deh? Him owe mi mi money too, and now she nuh pay mi. She nah go. All now mi cyaan buy bag a goods inna di shop. She nah go pay yuh. Dat di gyal deh, trust her nuh pay. Anyway, sell mi quarter pound a chicken back. Quarter pound a rice and quarter pound a flour. Since a yuh, mi a go cut it. Alright, cut it fi mi. 'Cause right now mi hungry, mi hungry bad. Yuh have change, man? Yes, mi have change. Yeah, change inna it. Alright. Alright. Yuh haffi check mi back fi yuh change, yuh know. How much yuh fi get back, man? $165, man. Check mi back, man. How much money yuh owe change from, man? Di shopkeeper, yuh look like a thief, yuh know. Nothing, yuh know. Yo, yuh gwaan. Why yuh a sleep so? Why yuh a sleep so? Tired, man, tired. Tired bad. So yuh get to go a shop today? Yeah, man, mi go down a market. Bwoy, yuh know seh mi a top trust down deh so. A while ago mi a come, dem a tell mi know seh yuh go a market, 'cause dem a seh dem see yuh grocery bag. And wi a trust down deh, and wi nah pay di bill. A lie yuh a tell. And yuh a pass and a hide dem wid grocery bag and something. No, well, fi tell yuh di truth, babes, mi did really a hide dem. Because mi know mi owe yuh likkle money and mi did do yuh likkle grocery. So mi did really a hide her. But mi a tell yuh, yuh see da red skin gyal deh, mi see him out deh today too. Hear mi a tell yuh, mi see him a pine pon mi and a talk bout, yuh nuh fi trust da gyal deh, yuh nuh fi trust da gyal deh. So mi did really, really a hide dem wid di bag still, yuh know, but, bwoy, mi a tell yuh, it rotten. A so people really stay. A so a go inna di ghetto still. No, man, wi need fi find somewhere else and trust, or wi nuh trust none at all. Wi go find a way out still, but yuh haffi do weh yuh haffi do fi now. And every time yuh go down deh, yuh keep on a order, a order, a order. That's why mi a tell yuh seh, stop run up di bill. Every time yuh just a order out, order out. Mi a get a money pon di weekend, man. So mi get a money, mi go pay dem. Just deal wid dem and nuh bother trust back from dem. Cyaan tek dem, man. Things soon gwaan, wi soon get a better things inna life. Wi nuh haffi too trust, trust. Wi need fi stop trust on dem, man. Wi cyaan tek dem. Wi cyaan tek it no more. So when yuh get a market today? Come mi show yuh, 'cause all now mi nuh get fi pack out di bag. So mi get a bill. Buy a likkle garlic, 'cause mi know yuh love a garlic. So how much money yuh spend today? $3,000. And mi beg Granny likkle flour and gi mi some. Well, mi tell yuh seh life rough too. It rough. Really, 3,000 fi dis? Look here. Yuh nuh buy nothing fi mi though. Mi buy yuh garlics and honey, 'cause mi know yuh love garlics and honey. Alright, 'cause bwoy, I plan go back inna di studio, yuh know. Yuh see mi a buy yuh one tin a corned beef. Dumpling and joke, man. Yuh know seh mi nuh eat corned beef. What kind of, yuh good though. But dis a good though. Yuh see, yeah, honey. Man, di honey. Mi plan go back a studio. Yeah, man. But anyway. So yuh want to know? So weh mackerel deh? Yuh nuh see I buy some mackerel? Jesus have mercy, mi lef fi one likkle tin a mackerel. Yuh know seh mi nuh eat pepper. Look at pepper, yuh know seh one, yuh know. Yuh never deh see it, seh it hot. Babes, it nah go dat hot. Yuh can manage it. Weh yuh want tonight? Weh mi want tonight a some loving, yuh know. Mi nuh care bout no food tonight. Loving yuh want? Yeah. Now di good house. Bun it down. Blessed. Bwoy, deh a go up so go play wid likkle partner inna di morning, yuh know. Yeah, but anyway, a how much Gray tell yuh bout fi di current? Man tell mi owe him $20,000, and mi nuh know weh mi bun fi $20,000 inna hard time like a dis. Mi nuh know how fi him bill dem go so high, General. And yuh know seh wi not have a TV a yard deh, not a TV wi nuh have. Mi feel like him man a try fi rob I, yuh know. But mi not even too seh nothing, 'cause guess what now, no? See it deh, a even gambling right yah now mi tek up yah now. And yuh nuh used to mi fi gamble. But wi always a lose though. A so it go, but yuh haffi try. How yuh go win? Well, yuh haffi do weh yuh haffi do, yuh know. So, just guidance, yuh see it? Yeah, mi man. Grey Balls! Some man a come like a choke him waan choke mi. Mi tired fi call him. Grey Balls! Come here, man. Mi have something fi ask yuh. Wah gwaan, Candy? Ah, yuh daughter tell yuh seh mi come link yuh. That's why mi come to yuh. About di light bill, yuh know. So how much money it come to? 100,000. 100,000? So how much somebody deh pon it? A five a wi. So it come to so much money dis month? A memba seh a five a wi a use di light. Last month, a 90 yuh tell mi. Dis month, yuh come wid 100,000. So, alright, anyway. Cut long story short, how much money mi fi pay? 20,000. So how long dem gi yuh fi pay it? Month end. Alright, mi a try see weh mi can do den. Yuh haffi try see weh yuh can do fast. Mi can go fast and how mi can get it, yuh know. And when mi get it, and den if mi even nuh get di whole a di 20, mi can cap part come gi yuh and gi yuh di rest. Weh yuh think bout dat? Yuh know seh JPS nuh tek part a money. As soon as mi get it, mi come check yuh, yuh hear? Alright. Nuh worry yuhself, man. Mi a try hard fi get it and come gi yuh, cause mi nuh want dem cut off yuh light. Yeah, man. Nuh worry yuhself, man, cause mi know yuh always come pay mi. Alright, cool. Alright, my friend. Yeah, man. This is how, this is how, oh, oh. And this is how they want us to live. No, no, no. And this is how they want us to live. Dem want wi fight each other. Dem want wi kill each other. Dem want wi can't find food to eat and not even a place to sleep now. And this is how they want us to live. I tell you, I tell you now. And this is how they want us to live. In the misery, oh Lord, it's like it is true. I say this is how they want us to live. No, no. Can't win no one, brother. Look again, mi general. Yuh haffi come up here and hit this. Want a market. Use. We're confused. Can dig a hole. Oh, Lord. Pluck again, I hit this. They say two rats can dig a hole. Oh, oh. And then they say united we strong. Six is real. Try trick the black man. No, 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 no. Six is real. Yuh win, mi general. Yuh win, mi general. We are done. We know. We know. Yuh nuh understand di game, man. Brother, see yuh money, brother. Gi mi money, brother. We a touch up, touch up money fi yuh. See yuh money, brother. It's not by accident. It's not by accident. Look funny. It's by design. Everything real. I search and I and I find. Yeah, cut. Bunny down to the ground, I say, ah, they want us to live. Yes, sir. Oh, this is how they want us to live. Hold on. That can save you. War and crime go so. Three in the morning, mi deh too, yuh know. Oh, yuh fi get three nine man money, man. Mi general, yuh hear mi seh? Brother, yuh can't even pluck yuh two, yuh can use that, yuh know, brother. Wah yuh mean when yuh seh three inna mi money? And a one game yuh win. A dat mi a seh too, a weh yuh a look out a man money? Yo, nuh bother wid di slackness, yuh know, brother. Yo, alright now. Brother, wah yuh mean? Wah yuh mean, nuh bother wid di slackness? Take up yuh money. Madness wi gwaan, yuh know, brother. Unu haffi know wah unu a do, yuh know. Take up yuh money. Wah yuh mean? Yo, fuck di game yah too, yeah, man. Brother, unu haffi know wah unu a do, yuh know, youth. Yo, di man nuh hard working money, man. A wah? Yuh can't pay. Yo, if a di light bill yuh a plan fi pay, dat can't work. Play fair. Yuh talk bout three nine man money. A big money already yuh down deh. Yuh know what, to a matter of fact, gi mi dis, youth. Brother. Gi mi dis. Brother. Yuh know hard money work. Play ting, brother. Brother, a my money dat, yo. Oh, so yuh a bad man. Wah yuh mean? Alright. Stay so, mi soon forward. Brother, stay so, brother. Stay so, boy. Mi soon forward, yeah? Soon forward. Stay so, boy. A fool dat, man. Fool? Boy deh a fool. Fool? Can't do nothing. Fool? If a mi and yuh and yuh know what is best, yuh leave yah right now, yuh a talk bout fool. Yuh idiot, right yah so mi a sit down, brother. Mek him come. Yuh can't have money and sit down yah so. Right yah so mi a sit down. Mek him come, a bad man. Yo, wah yuh a seh? Yuh know a who mi? Sometime mi wonder if a di rum a talk. Yuh nuh hear? Okay. Brother, mi nuh fraid a people, youth. Mek him come. A bad man. Pop, yo! A who shoot some man yah? No White Knight gi him a gunshot, man. Him nah listen. Somebody call police now. Call di ambulance. Yuh lucky yuh ask mi bout call ambulance, yuh see mi cyaan move. Mi nuh know weh him deh. From morning him lef fi gone a work. Watch out. A yuh mi just a come down di road fi look fah, yuh know. Mi nuh lost, a wah? And yuh just a That's what look for now. Look, from morning yuh lef gone a work. So yuh just a come back in. A wah, a wah, a wah? Slackness. It's a height of slackness. Oh, okay. So a down a Cash Pot shop yuh deh. So dat mean seh weh dem tell mi a true. Because one bird tell mi seh yuh down deh wid woman a rub up yuh locks. So a true. A Trisha, man, a seh dat wi a gamble, so wi gamble. A so unu gamble. Some never fi a year too. No, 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 man. No, a so unu gamble. And then yuh deh a Cash Pot shop. Dis morning, yuh tell mi seh yuh pregnant, so mi a try win di money. When yuh calculate how much di bills dem cost, and Mi nuh waan hear nothing more. Today a payday, and out a 7 grand weh yuh mek, a dis come home. How much dat lef back? How much? Yuh ask mi how much? Yuh know. See 1,000 yah, and dis nuh reach $1,000. But memba seh mi did owe di lady down a di shop fi di mackerel and di something weh wi a eat throughout di week. So di bill, maybe di woman pay di bill. And yuh still find time and money out a dat fi go gamble? Cause mi a try win a money. Weh yuh win? A tonight, Jordy, still. Mi have a good chance, man. Cause last night mi dream see baby and mi buy baby, and mi dream see football, and mi dream see yuh. Mi buy every likkle thing inna it. Mi buy about 10 number. It's about 2,000. And weh yuh a go tell mi seh if yuh nuh win? Weh yuh a go tell mi? A just a game. A just a game. And a so it work. Di money weh yuh tek spend pon dis coulda buy likkle things come inna yuh house, even if wi nuh ready fi buy di fowl yet. It coulda buy likkle things so wi nuh haffi trust. If yuh nuh win dat, wah go happen now? Wi haffi go back a shop go trust. Miss Lana, trust mi dis, trust mi dat. Yuh nuh tired fi trust? Bwoy, from mi born mi a trust. And dat sound good. No true mi a smile, be serious. But from mi born mi a trust. Mi come see mi grandmother a trust, mi auntie a trust, mother, everybody a trust. Every shop have a bill down deh. From mi a look. And dat sound good to yuh, don't? A dat yuh want wi baby fi come inna? No, but watch out now. Watch out now. A Cash Pot mi buy today, but yuh see, yuh see tomorrow, a lotto mi buy next. Lotto. No, no, no theory, cause it good. A good something money deh pon it. Nuh do dat, man. Nuh worry yuhself, cause yuh know, this if mi win, a bet seh yuh nuh feel a way yah. If mi win right yah now. Yuh nah win, cause yuh never win yet. Yeah, but any day mi win. That's why wi still deh yah so. But any day mi win though, yuh go see yuh smile. Mi know seh yuh disappointed. And very disappointed. And mi disappointed too. So it's hard fi mi fi win. Because I'm a winner, yuh know. I'm a win. I used So how all these years yuh cyaan win? And dat mi a tell yuh, if mi play football, mi win. If mi play cricket, mi win. But dat game a just too much. That's why yuh nuh fi play. Alright. So yuh good though? No. Mi forget seh, don't do it again. Mi nah do it again. Mi apologize. Yuh hear? Yuh just go push, push mi off so. Yuh know seh mi love yuh, yuh know. And yuh better win, yuh know. Fire Link! Fire Link! Wah? Fire Link! Yuh know mi well waan pay my light bill and yuh gone. Huh? Wah? All yuh big old Rasta man, icicle. Wah mi can go sell? It look like it a good sell. Mek I check if it deh work. Hot, yo. Good sell this. Mamma mia, I'm selling a beautiful box. It's a Bluetooth, you know, it's the best. Was sagst du? Was möchtest du von mir? No, mi nuh understand. Also, ich hab gedacht, du sprichst Deutsch. Mi speak Patois. Oh, sorry, yeah, true. I think you speak German good too. Okay, great. What kind of sitting here? It's only $100 US. Look very good, but right now nothing a gwaan and mi tan a yard. Yeah, yeah. So, wish you good luck. Okay, no hard feelings. I understand because this time is rough, you know? di COVID and ting, and so it go. Ghetto. So up, up, 2021, we still looking forward. Yuh know, yuh soon go sell it. Some a dem mek good money though, yuh know. Okay, later I'm gonna try to get it sell right now. When mi catch a fish, maybe mek a money and then we can go get di ting. Yuh hear? Okay. But maybe somebody else buy it. Who knows? True. So, okay, good luck. Later, okay? Yeah, all right. God bless. God bless you, mi son. Wah gwaan, Fire Length? Yo, mi deh inna di morning, a bwoy. Weh mi fi go, yuh know, but mi a look fi one a di stocky dem, man. One a di bwoy dem bruk inna mi house and thief out mi Bluetooth box, yuh know, see. A one out a dis mi waan gi one a dem, yuh see. Wah yuh a tell mi seh? Yuh waan tell mi seh somebody bruk di great Fire Ras house? Mi a circle round di road yah still. Anyhow mi buck one a dem, yuh see. A one out, yuh hear bout it? Yo, man, yuh must find dem. Gwaan. No, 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 no go up deh so. No go up deh so. Go back up deh so. Check up deh so. No, man, mi check up, go up deh so already. Mi a tell yuh seh, check up deh so. Yuh cyaan check round deh so. If yuh check round deh so, man. So, why yuh fi check up deh so? Because a deh so di stocky dem go. Look like yuh know wah a gwaan, yuh know. No, but mi a tell yuh seh. Listen mi, mi check up deh so already. So, mi go check mi bredrin over yah so. How? Over Mister Gray? Yeah, mi go check Gray, 'cause Gray, everything weh gwaan Gray know. Yeah, man, check over Mister Gray. Check over Mister Gray, yes. Oh, Chris, mi have a boom box a sell, yuh know. So dis a boom box a look so dirty, bredda. Yuh nuh mind how it dirty, man. Yuh only waan know seh it deh work. So, how much yuh a sell it for? Just gi mi one 6 grand now. No, sir, dis a box look like it worth one $2,000. Sound like, yuh know, alright, gi mi one three. Alright, since yuh a bawl down too much, mi gi yuh 15 bills for it. Yuh know wah? Gi mi 15 bills, 'cause every time mi talk, yuh know, yuh a drop price. Oh, yuh a move some, man. Hold dis yah. Wah yuh mean, man? So yuh seh it a work? Wah yuh mean? See it deh, turn on. Bluetooth mode. Yuh hear dat? Alright, look good. Yo, if yuh find nothing else and waan sell mi, just link mi, seen? Yeah, man. Alright, nuh seh a word. Alright. Ray Balls. Yo. Mi carry money come fi yuh light bill, $15,000. Yuh know seh wi can work out something like wah 15 yuh have, yuh know. Work out something? Wah yuh a talk bout? Look pon Chantel. Yuh know seh Chantel man nuh like lego money, yuh know. Right? But at least when she get di likkle money and she come, mi gi her back something and work out a likkle ting inna di room deh. Still, a tell yuh again seh a mi alone deh yah, yuh know, and mi single, yuh know. So wah yuh seh? Yuh waan think bout it? Mi a see wah mi can do bout it. Mi a see if mi get di money, if mi nuh get di money, mi a wi work it out. So yuh seh mi fi gi yuh 15? Yeah. Alright then, mi think bout it, man. Mi think bout it. So yuh seh, likkle more good? Yuh mind wi make up by likkle more? Alright, mi do it, man. But yeah, man. So gi mi. Make sure seh nobody ask mi fi di other five, yuh know. No, man. But yuh know seh if mi nuh get it, mi a go ask yuh for. My youth, mi seh mi a go do it. Mi a go do it. See money yah. Yeah. Alright. A 15 dat. Yeah, man. Remember seh a five mi owe yuh. Yeah, man. So mi a look forward fi see yuh likkle more. Yuh see, if mi can do it tonight, mi call yuh. Or if a tomorrow before yuh go pay bill, mi call yuh. But mi a come sort out. Yeah, man. Mi a come sort yuh out, man. Mi a look forward fi see yuh. Alright, likkle more, likkle more. Alright, baby. Alright. Yuh look well back weh yuh deh, yuh know, darling. Blackie, give mi one a mi special one. Bwoy, from morning yuh a drink, yuh can tek time drink now. Yuh nuh watch mi, yuh only waan know seh yuh a get yuh money. Yuh lucky. Sometime mi wonder if yuh mother nuh look pon yuh before yuh born. Nuh worry bout dat. Mi good. My mother ever look pon mi. What happen? What happen to yuh? Yuh can stop drink now. Yuh know seh mi a talk to yuh mother. I don't care. If yuh get a pretty girl, every time mi come in a go order one drink, mi cyaan tan in and look pon yuh, 'cause yuh nuh pretty. Yuh nuh see mi ugly. Oh my God! Mi like pretty girl. Yuh a di ugliest one ever tell mi seh mi ugly. Yeah, 'cause mi love pretty girl. Yuh know, yuh know. Really? Don't worry, yes. A ugly man like yuh love pretty girl. Yeah, because when yuh get a pretty girl and breed her, yuh get a pretty baby, but when yuh ugly, yuh tek up a ugly one, yuh come like, yuh know, like yuh teach JPS why yuh mek mistake. And mi fi tell yuh bout it, bwoy. Look more. Alright, baby. Come check mi later now. Don't baby mi. A money yuh a look. Browning, I never know yuh have a 10 pound until I come off a di bar. Well, yuh man a idiot, yuh know. 'Cause yuh know dat yuh man a di lash. But anyway, if I eat, as long as pepper deh pon it, mi will eat it. Yuh know what yuh head? A nuh sushi. A nuh sushi? No. Mi a go up pon it, yuh hear? Alright. 'Cause my money nah share, yuh know. Yes, sir. My money haffi go a di next bar up a top. Yes, sir. Yuh too mean. Nuh worry bout mi, bout mean. A true mi drunk now and tek high fi idiot. What do yuh, babes? Behave yuhself. Yuh ain't get enough last night. Nuh tek cheese inna di morning after mi go pon di work. So hold on, weh yuh a go? Wah gwaan fi catch pot last night? Yuh nuh seh nothing to mi. Oh, yuh know mi business so. Last night yuh a cuss mi bout gambling and as day break, mi nuh tek and step out a door, yuh a talk bout catch pot. Mi check yuh phone though. That's where man play. Yuh shoulda check dat from morning. A wah happen? Di bwoy play number weh mi buy. A lie, a lie. Yeah, man. Him play number weh mi buy, yeah. So how much money yuh go get from dat now, babes? Yuh get bout 15,000 and odd, 15 and a likkle bit. A lie. So, well, just go down Cash Pot shop and change it and tek 5 grand fi yuhself and put down and one likkle change fi mi seh, mi a go pon di work. Nuh today yuh collect yuh partner? Yeah, today mi a collect yuh partner draw, so mi put down something pon it too. So dat mean seh di money must a come closer to di full. To di full, yeah, so we soon can. Yeah, man. Alright, so see yuh later, yeah? Alright, babe. Mwah. Alright. Tek care, yuh know. Yeah, man. Nuh bodda overwork yuhself. Alright, later. Alright, babe. Every day, weh yuh a log out yah? A wah yuh just seh? Yuh nuh owe mi? My girl, calm yuhself, nuh man. Mi broke. Yuh want mi load up yuh business out here? Don't bodda wid mi. Calm yuhself. Hey, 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 no soft voice. Come. A long time yuh trust. Don't want mi load up yuh business. Don't, wah mi seh? Mi nuh waan hear dat. Yuh cyaan go a road go trust front and come tell mi seh yuh nah no money. No. Nothing nuh go so. Browning, a really mi a gwaan so wid? Yuh nuh want no goods a shop yuh trust come a mi front, yuh did deh inna dilly dally, dilly dally. Come on. Yuh shouldn't a gwaan so wid man and man not even come yet. And yuh a go along so. Aye. What kind of style thing dat? No, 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 no. Front nuh want soap fi wash. Come. Use di source a water, man. Hello, don't grieve mi. Mi walk inna di community and tell everybody seh yuh trust mi fi. Come on. A seh yuh a gwaan, Browning. Mi seh, when mi head inna mingle, yuh never seh nothing, come. Don't worry, nuh gi dat $20 US yah. When I change it, I go two five. So mek sure later yuh check mi. Nuh worry head, man. 'Cause mi want, yuh know, want jiggy jiggy. Yuh see mi? Here's a advice fi dat deh something weh yuh have inna yuh pants. Stop drink rum 'cause it too deady deady. And boy, yuh want come. Go pon him too. Nothing even deh inna him pants, boy, yuh want. A weh yuh get da box yah from, mi general? Yuh waan know seh a Popeye mi buy it from? Yuh know seh a my box, yute. A weh day somebody bruk inna mi house. A di bwoy Popeye, mi see him and mi ask him bout mi box, yuh know. 'Cause mi a look fi dem fi murder one dem from morning, yuh know. But Popeye, mi have a receipt over mi hand. Yuh know mi fi a long time inna di community. So yuh know seh when mi tell yuh a ting, mi nuh grow things. Yuh know mi fi a long time. And mi reputation speak fi itself. Right? Mi seh, a one night mi go pon road and Yo, yo, no, yo, yuh not even haffi tell mi nothing. Right now, mi not even inna one good mood. Hold this. Give thanks, oh, give thanks. Bwoy, dat one bumbo hole, yuh know.